Abusanfo me mamumo me damo ase pa se mo atwen ya me atan ye ho akwa aba ene won se ye bibia ntie mu evise me se nkomo sonku bi wo ho ye kono na me bomo mu se 1st July eko Ghana Revenue Authority ye kan wonim se wo mo ebokwa me ensa VAT akane na wonim no IRS akane na wonim no customs akane na wonim no omunyina aka bomu omu na hwajeje to ma oman no se wo pempuntu djuma opesi enya akwan yenya school aban fix country no aban siesie we aban nyese ebi oho a na dodo na kwachi ade afew se kwanchi ade afew sika da afu ya yenkote adurumre no ane ahan enti eto no won begege ama oman no eno ena eya yede esiesie oman no kane no ukotu ato a obre dodo mekura mitumi ni omo saa mi se anya hwe no opani Dr. Benjamin Kumbo ne Orali na chia lawyer ni say utia tax say ye convenient for the taxpayer and say ye cumbersome but kwa ra pira say ha wan konso na o ma beto shop na fe wani abre jari say sa ye kasa ni na no mutie e no mo ye nsesan so mo say 1st July ekono o mo ko cashless digitalization edru jari enti wo mbeye ni say sen ye beti ase afa ma me no a wote na nabosoma adwom osunwan no ana se wote Central Market Kumase no a ono de ni sika na akọ school no anko bi wa hwese ne ma akọ de ne man su ni wo esese okotua ne to wo be yesen na waye na ote hɔ a o ma me ka se ma me wuntua wo to ebe ha pa enu tia no pay won se me se enkomo no hia ebe hia se obeti me enye na nkomo we de emfa ho papa wo ya dani a wo to otua nti one penti na afi dachi bi ko no wakoyi 50 cedis so me de me kakra wani achade kura sanka oso otua soto na wo de akona jari for say pacho isi ayenye kasha afi na woni omo ko ham nti ne jibrani nti nkomo kakra wate ye owura Alex Oponpoku ono woti me benkum so pay we principal revenue officer e wo GRA and owura Richard Hakim Kweno enso ye assistant commissioner Accra West or ye audit head e wo ho en so GRA na eran ma no pe ma mo achen yeah adwuma mu boko de erade adum amom ye home na covid aba mo da so jeje eto ye ndey 20 ye de ye nya che so covid aba nso ye didi nti ato kakra okay ati mo se mo be ko cashless no ne sen e de nti kwa na mo ko cashless no yo me da se ya em se amamuo ne senia ye niema no edumre bi a esese ensakraye ebam sesi a odi abefu kwan a efa so agige to ewo amaman so etoto ye de hu a ohu se yaka ekiri kakra edunti commissioner general said ye be ya aban enhihye ya opese Ghana nyina ye ko digital em se aban ni trim pop se esese ye yire ye ho ebo ye ho modern ne de abefu computer yi eye nwuma emma enipa ni nipa enkita hodi bebre no eso tie nti edikan se ne ebe ya aban hyehyeye a odi abase yenko digital no Ghana Revenue Authority yensu ye bedisu bie eno ene etrimpo a enti ama ye se ye ko cashless afi nso se de ebe ya economy no Ghana man na mu sika edi afrusane wo man mu no edoso dodo hwese obi koto moto na bia 60,000 anas wokoto car 60,000 na ukura Ghana must go na sika gumcho na odinam sa neme na ehu odinam a ehu enti se ye dinkicha ho na sika na nkasa ekura ya ni so eboa emadwadifo ene ye nyina ehu toye ebio se de be ya omo etu ato Ghana ma etu ato won hu be ha wo mu ewo se bibia wo ye no se kwan ba ko pe na de bia wo nam so a bonse nipa bebre ba so na ase de ye futuo no enti we be ma akwanya ama yetimi atuato no bebia wo o man bebia ni ewiase bebia ene na ebe easy ama ye nyina ye ho atoy senia wo ba buburi wo to nam so ho tomia na afi ye nyina ye atuato na enye din bebre ema ye okay ene mamum se opani kwenu se enye de ma dia process ne tisen ye hwe se process ne so ye da form sa ye medical ye besan so ahwefo bio na process na nya dey se
ye nyina bia o mobile phone says ya mobile phone do bia obi nti so mobile phone na so otimi ye WhatsApp nko area ne se dwumedi ayi die no osu betimi aye bi ba ukita yam dia untumi ni yam no se internet ni so a entimi yi okay nti epeni a internet wo so okay nti nyedi kan ubedi kan abo www.ghana.gov.gh okay ne je se ne di wa ko Ghana no GH na Ghana full Ghana full okay .gov okay .gh okay nti ebue ma wa na je se afi so we ni pa foforo dia I say ubie account and sana with me edidwuma na omo a omo pa foforo se ebi afi na wo hyase atua obi a wo pese afi ansana wo de abaefo kwan editua woto no eno ye ni pa foforo okay ba bi no mo ho a ye ni omo edidwuma ache nti omo de omo bue omo account ne deda nti sa ni pa no no so ba ghana.gov a platform no so and so ya ni say obebo ni password na ono no e free ase wa afensa na wo ba no and also be account nti you bedi kan esoro so ubie ghana.gov.gh na esoro obo say sign up nti o beka o click sign up no so na afi na ebia ama afi o bebue account na ne o say ni say udi di va bibi wa friend mandatory fields enu no ehu hia papa okay within edi kan any within a edi echire mfa say frɛ kofi menu kofi no any da edi kan menu no ye busu edin nti enu no ye behia eni ye behia wo mobile phone number okay na ye hia wo email wo wi a na wan kasa so we create password esan say password na bibia o pesa oba portal no so bia no e na be eduma nti so create password ni wi a na fe we mia so fa kwa kitwe bi wa ase ho a no o boss o kire se open so se dwumedi a ghana.gov ni edie no open so nti no o press e no so a na fe pese hu se ye wo anti no na ye de abema code nti the code no 6 numbers nti unya bo 6 numbers na shemu a na fe UF ghana.gov platform no so na de wa ba GRA platform so na just registration na wo ye no wo ko office kura sanke e bebusa no obi choro nti asem kro na asem a wo ko office e bebisa no wa wo ye wa de na onia ne kan pese bia ya mra obetumi atre fie etua woto a wo ma GRA office nti si UF ghana.gov platform no so ne de oba GRA platform no so a ni obehu ye file and pay tax nti umia no so a na fe na eno so ebua ma na wa peke Ghana GRA direct payment nti direct payment no ye nim adekra oba betua nti ubehu o press so a ubehu eto ahoro ho nyina first of all be call file and pay nti if you file and pay na wa call direct payment ti direct payment na so won si atwo ni ama be eto ahoro say CIH say PAY ni nyina ho nti wo be yini a eye ne opesa utua no wo be yi no nti wo yi no na fe wa say afie ben die na wo utua nti wo yi afi na fe bosome kura o say utua no na we yi no so account de ewe no e che say e bi mu wo a omutua no omutua dada no omunim sa processes wo munim and e bi no so a omude bosome bia no mde sa krata no e ba ye office nti omunim so bi otua vat no nim so mi tua vat nti bosome bia no so de ba we no ye mpesa obe nante ya be ba ye office bi nti wan kasa trade na wa wote office so wutua ma pay o se de no nso unim dada nti na ne ye kasa o de nante nkohwehwe medium office ne small office no tina office wa na ye and say easy but I na check sem wom nti payment options net say any ye course no nti ni say wo ye o pay kini opese otua ni wi afi bibi be say pay an amount nti ska kra pese utua no na wa bo ahye nti wo bo hye mu wi a na fe be na we ne system be generate invoice amount nti say ba say
wo pesa ko bank na ko tua eno no de sa invoice ne beko se wo pesa beko bank so a ye wo bank card wo betimi de bank card etua okay ena mo pesa mo di momo o betimi di momo etua na momo ne wo mne se MTN de age se number wo di bi account no eno pe ena wo betimi di etua okay na mom se ba Tigo Vodafone o mama kana wo betimi di obi normal fufro etua normal fufro iska wo so no obetimi de eno so etua I see nti momo ana bank card yes e wo ARB Apex rural bank for no so okay rural bank for no se si ano ye nya mfa omon kan edwumedi a ye die hu se si a back mako eduonu mienu a wo koye website a wo be hu se womo na se si a ye ni omu di dwuma nti rural bank no ye gusua eni omu edi nkita ho nti si a de omu nyama meka ho I see eja opompoku mobile money payment na no ane de eja kwen no a kire yi process fufuro bi ani ho mobile money no obe dial star 22 hash star 222 yes okay and star 222 easy to remember we dey obe kai kra into you dial ya ube hu say options ebeba no wa select option 3 aye GRA okay we say GRA no wo ho into you click so a bon say options be san ba wa select option 2 and your direct payments say ne o di kan kan na into direct payments ne ba no wa bo upin wo tin ni di hia pa eno ne ade a odi ye account na dey say wo bank account and say wo snit number ana eti wo bo tin na fi wa select tax type no say ne zakwenu kan eto ben na wo betua say ye income tax say ye corporate tax and say personal income tax na wo betua no wa select eno na we disube say e bia wo be select na beba bosome ko ana afeko a wutua no so isa say to bia wo ne mre say wutua VAT a yenim say bosome na bosome ben e de na wutua na no so waye enti to bia betua no e say wutime kire poti eto ko a wutua ene emre ko a wutua sa ato no ene sika no enye mre say time na wo ya ade no na emom bosome pro tax bosome wutua say afin so a afiko say corporate income tax a afiko a wutua ne to no na no so wabo na wudi atua ese so obi atumi ye say yetumi ye mobile money de no star 170 hash nti wo dial star 222 hash na no so di nyeje na chi ye say unya ubedi kan hwe jinare na woto asoko ayi sika se mesesi ehu ye mobile money anke be hu aye but so check de no ama wo say third party check third party check eno so ubetimi de atua ubetimi de atua na ne wo mu ni se third party ne banking system no clearance no edi mre kakra ena to tua so ebia wo emre a se utua nti yemfa ne se VAT the last working day of the month ejuma da etwa to kra obosumi no nti se wo kotua no sa da no a ese hu se check ni be di ena kakra nsa na clear nti wa hwe ya penalty bewe wo nti ukra third party dia ese utimi hu se bia 48 hours time no be so no aka na enu ana nansa nansa usually so we go check come back say 3 days na be clear nti nansa be so na deadline aso a ene ye wo de kwa ebedu se deadline be so no na a clear na che se penalty sem bia emem but the deadline aso due date ni ye ne na me de check ya kwa nani bi ba be kan mo ba ji penalty no ese nye ye ye so kasa na ye juma nye ni system bi be hard because obi on was to sika nemba enti third party check na fe na customer ya be tua ma no ti afe no eja o de ba be hwe ne how far ti due date na so ne de penalty be ye juma okay ene ma mensan emusa se obi a onu de ye kan nyina o cemente ye me third party checking no me de ba GRA office mo ba ja na mo eja ko no sia so ne ye kan se ye ni tua na nsen ukita sika na unam kwan so ko ba bia na amanfo tata wa ba baji nti ne ye kan se ukita check fa ko bank
This year, I am person, ye discussing beer, beba GRA officer, bium, navi, who discuss about Debbie. This year, no near person, Chason. But Obi or also Pesamitia me to answer GRA baby office no no a intimate men and ten quepers, so be I am Remo be anti. Bank be a ben will be an or bank na kona kuchi. Na Obi are unregistered taxpayer are unregistered Ghana.gov nesono. Obit me ako bank se me kwa kutia me tax. Sa bank no de ye nyomu na eye adwuma. Nti omo bank de omo Ghana.gov platform no so. Nti wo kwa ombe ya mo se ne ye kan se no ombe di kan generate invoice. Nti omo generate invoice na omo atwi ama. Is it to say de ya kire nyina e bia wontumi nye ya wo bank a ombe ya ama. Se upesa nie kan se sisi a wo scanner so pesa uchi a woto a ko na bank na nyama na mo wi a bra na GRA yen register because entimi ma se wo se mi tua to na mo men register ai wo me bia wo ye no Ghana bia mra ne kire se so register e wo Ghana Revenue Authority nya sa wato mra na mo sisi a so woto bia pesa utua dia ko na bank no entua ma wo wi a GRA office na yen register na fi wudi mra ye oko bank no kutua owi a ne sabede aka ne receipt bank for na ebe ma bank no be ma receipt so man ju sika deposit slip no mo de be ma no se utua odi sika bia to banka sesi ya no ne ne bank na ye ne se receipt anka utua wo GRA de be ma no bank no yesi ya mom sa we system nti omso be generate sa receipt ne bia ma okay and ye metiasesa na sa no field collections no ye be ye ne den okay se ni aye ka se ye pese ye ma etoje mrema obia no sesi a ye wadwumafo ni bia ya wo mo kwa abonten eko kirekire nti ye bana se on register ya ni a register nti ekoba se eto obi ona se wo so utua once aya kasa wo mobile phone betimi aye no on be kirekire wo se ne be ya wo betimi etua ye mpese be giske bia de be ba ye office nti on be kirekire wo nti omukọ maamefo na omwo dada adwemu ana se omwo dwa hodo so omwo de mo from informal fo omwo sika akosku no field officers ne be kirekire wo se ne be ya ni ye train you on person ni ye kan ya nti on be kireo yes se ne be ya so echina bi na so muni ho awa no kra obetimi aye waje when ye good na ejapo opompoku ombetimi a file returns so online ana ipacho wan eno ye file ni say the return na opese o file no say o upload return no ewo system no ni nyina ye ka say o account wo ho wo tin ne de enu ne di akotin wo ade ni nyina mu na che say wo ni tin no a ebe ye den say wo be ye we nyina se woni tin kra untimi enko platform so no account a wokotua egum e dey say wo bank account no akọ bank say be say mdi sika beto na woni account number e du tin na no ne unique number ye engineer for ye dinim wo e wo to tua mu e din gu ahoro nanso number de e unique bia enya de ma wa onko ana wo sa number no e kosi say ebia company ni begu anase umfanya adwuma bio. I see. Opani yesimu ye policy for friend waiver na ye de hia hwan sa na benya so mfa so say tax waiver de bia chirechire mu na pass we bisa ni ehu ene se omo mutu ato on bebre e de Ghana Revenue Authority na omo de yanka na afie atwemu na baye nhihye se omo di kan nyina no obi o ha edka no penalty wo so na interest eso wo so nti afinu kwa wiye 2020 December no nesa wunyim ekadodo a wo any interest any penalties e wo so a aban se bra ne betua skabotin na ye ka no ne yemfa penalty ne interest no ye de bechew se ne be ya wo hu be hin ha na ban so sa aka na wo ye nkrata mu no eno nso e be free ho because kan de eden a ubetua na njisha da ho ne se efi April busum ye twemu ya ekodu September ne se wo ye saafo ni bia awoso otime ba
na o your application the application no so no sense yem person be so obi a chiro ne lecture se ne city enti no ya form e wo your offices nti oba na beji form na no afele e bia me o si mesi metin ni e ka we say na me de penalty e wo so ni enti wo ye bibia pepepe na so de ba na ya hwe yen kratem se sa pepepe na ti a na ya mo etua botin na nkasa na penalty ni interest e wo so no ne ya de a chewo na emom no sansi she say utumi eye ya ka say April to September so utumi ye application nti sa mbre ni twemu a application no na je say untumi ma untumi nye I see oh nkomo na eden so unfortunately ye bre na so ji say musa pebre foforo ma me na da foforo ma sia ba beboai enti eja opompoku ye nkomo boy nyina ne tofa pa ni se enhihye a ye dia ba nyina emfaso wo so ema omanfo faso wo so ma Ghana Revenue Authority ena emfaso wo so ma aban omanfo de ni se enkato no da bia je so ko general office ba kope ene bank ahodo aduonu mienu obetumi akotua woto no wo ho ena general nso sika ye gigie eno ehu sika nipa bia wo gigi sika bibrie no ehu eno so afrie so ani san ye saa so di na da yeso eno so afrie enso a ye de ama bank for ebe man akwanya ama yetimi a kire omo etu ato no etuo gie no mu yie ena ban so sika wotwa ema edibu oman no edoso ebi ko obehwe sika na nipa bebre nsem ne bi tete ne bi sei na yesesa no enti sika no ne lifespan ananse ne nkwan na obedi wasas ebeche isan se mfa nipa bebre nsem ti se de kan ne tie no enti obi amfa ne honyim enye ya mamumo eja kwenu wonsu wasem betwato yo kakra me de beso no so ne se ne na me ka se obi ohwa na skabuti bi ho de Ghana Revenue Authority ka bi anex canon so bitmi atran hwa na afi na ewo na interest no doso nti sabri ya ye di sa kwanya ya bei emre wo ho ma obia se kakra bi obenye bia no brane betua maka na wa maka na enyini na afi na ye ba bedan oka anasa afi bedu bi na ebeba se ba betu shop se na wo ka anasa ne de obekokọ sabri ye enema no memremra ma obia wo fie kra wo betimi etua to ama na ayi anope ye beda moti papa paura Alex Opompoku ono wa General Fontuma Fefefe no or your principal revenue officer ewo General enura Richard Hakim Kweno assistant commissioner Accra West or your audit head ewo General chese wudi ngoma pa manse die me masicha wa family nu kwesi adanti se mi homo mudi manse sana na ma check yo mo pa anope ye da mo asese mo baye General ko cashless if first July enti said your maka na busuan wa wunim dada utia to utia opei utia ovat utia utia itide utia bia wo General ho dada no eno o se na idie ye wo mobile phone so enhia so obenya laptop sesi mi hey ana computer table so de kakraka o mobile phone na betumi aye misiro mema ne nye no akoduru ho na afi o mu tete o mu ye madam kona bra na afi wani abre na ne o mu kwa akokontokwa bia mempese obekon ho enti wati ye se wanti mu ya so obi antimu ya further inquiries obey den mpenifo contact bi ho yewo a platform ko GRA Ghana chese see idea de sa www.ghana.gov.gh ni na ye adwuma no by when so wo ye payment na wo di we but wo person hu niam afa GRA there www.gra.gov.gh okay and further inquiries bia no okwa www.gra.gov.gh okay bibia upebia no ube hu no okay but ya mo fa me ba wa no mo ne eda ni bi so ntino na mo nye call center dwomfo no ntina me nya be opese obi sa me ba na ye be ye ne sen me nya ne sen so opese o kan twi ya mia mienu opese o kan kran ya mia miensa opese o kan
biza mi anan sa na aboa mamefo no odwem wo na eja wo maye wo ma de ntia no pɛ ye da se pa makɔgye are de ma menchia menua no mo osunyane mo office na ye de office ya medium ana sa ya di na deda so na me de papa ye twa medium you your friend no tax service taxpayer services center okay sunyane menua no mo taxpayer services center Eric Hene na name kunama ano pay me chiamo bra Fred de se wa ba transfer wo kumase wo nyame nhira mo na mo mama hu gi are nyuma na ni so kakra enti ya me ba papa wate kane commissioner general Uncle Kofinti uncle said na no me fia ye na se manhu but ye bebo nkomo enti me koso na machia wa no pay na mama wo ne obra Fred Shedden na former commissioner deputy commissioner general customs Uncle Crensel Manklo na wa pomu apomu ya mo good morning makɔgye are nti mami chacha mkɔfo kakra wate macho ye kwa ba ye kwa pa ye di apomuden komo no bebre